Bwana asifiwe. Praise be to God. Sema amen. Say amen. Yemwe Elizabeth yavuye muri Kenya. Mureke tumukebera akantu gatoya. Abandi mwicare. Elizabeth yateze indege ava muri Kenya. Yesu tuye yaje. Mihango. Nairobi Mihango. Naje mbakitengera naje nateze indege. She lives in Nairobi. Gwire. Wo mazimisi hano. Aha, okay. Namutesa aramufasha na mama Bishop. Umusemuzi usemurira ko hasi takibazo. Naho barumva icyongereza. Bakubitiremo abandi mu byinire hasi. Sawa. Yemwe ni muzamura amako d'Imana icyubahiro abicaye mu materaniro. Tukuvugirije impundu w'Imana we. Sawa. Data mu izina rya Yesu. Zamuka yute. Twagi. Hallelujah. Bwana fiusa. Mwicare mu kuboko kw'Imana. Yemwe dukomere Imana amashimeshi. Mwongere Imana amashimeshi cyane. Bwana sifiusa. Zabaki. Fata mikrofone nawe waracitse utera hari zonyine gusa. Kazi nka 12 gusa. Give us this, hallelujah. Kandi uri hasi aho ngaho. Yes. Kubita. Imana icyubahiro kwe uwo mwami ni mwiza
Amen.